بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا من كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر يا رب العالمين. Hambuuk yan duwaa, pirmaminti pagkamitun sin Nabi Muhammad. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا. Ya Allah, dihili aku pag-agama mabuntul. Pasal amuna yan in parsababan amu mag-success in life ku sa dunya. وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا. Ya Allah, parayawa in dunya ku. Ayaw aku ipasasat sa dunya. Ya. Pasal mataud ra manusiya' kasasat sin dunya. وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. Ya Allah, in hinanga life ku pinaka the best na life ku sa adlaw kiyamat, bukun dunya. Ya. Mayta' yadtu in life sa dunya, maskin unu in lanab niya, magdiin. Magdiin. In life sa akhirat, forever. Hangkan yadtu, piyangayu sin Nabi Muhammad in pinaka the best sa life niya, adlaw. Ya. واجعل الحياة زيادة لي في كل خير. Ya Allah, hinanga in life ku sa mataud in kabakan ku baun sa adlaw kiyamat. Ya, hati niya in life natu' ini paglawagan sa baun. Ya. واجعل الموت راحة لي من كل شر. Ya Allah, hinanga in kamatay ku, ya Allah, salintas aku sa katan manga mangi'. Ya. Pasal in dunya ini, in kamatauran, mangi'. Hangkan na, subay di' kitaniyu masusa awn matay pamilya natu'. Pasal mayta', Hadja Zulmiya, in pamilya, awn pamilya mu nabilanggu'. Ubus, ibayta' kaymu in sunud simana makaguwa'. Unu, makug kaw atawa di'? O, siyempre, makug kaw. Kaya, amu in tabiat natu'. Apabila awn lasa natu' nabilanggu', maya makaguwa' na sunud bulan. O, magpaduwaa salamat, pasal sin kug niya. Kaya, in manusiya' ha babaw sin dunya bilanggu'. Apabila siya matay, nakaguwa' sa bilangguan. Ubus masusa kaw. Allahu Akbar. Masusa kaw sa matay bana mu, matay anak mu. Di'. Subay makug kaw pasal nakaguwa' sa bilangguan. Allahu Akbar. Kitaniyu in akida. Ha? Unu in dalil natu' sa dunya bilangguan? الدنيا سجن المؤمن, in dunya bilangguan sin. Di' kaw makug sa makaguwa' sa bilangguan. Di' kusti. In miyamatay ha tau, biya' kahantang gimuwa' sa bilangguan. Ubus di' kaw makug. Allahu Akbar. Ya. Hikaruwa niya, hayat. Puspusun na sin kada isa katu'taniyu in pagkasi-lasa sin pamilya, ama', ina', iban anak. Mayta', naka-declare na sin Allah in maputas kamu. Allahu Akbar. Bukun na hadja bichara ka, napirmahan na. Di' hadja kaingatan siyu muna. Mutas, bana mu, ikaw, anak mu. Di' hadja kaingatan, malaingkan pagputas, pirmadu na. Allahu Akbar. Oh, magkasi-lasa tuud in magtiyaun, maggulgul, magsiyum. Kung nakahati kunsum kuniza, bukun bana mu muna, ikaw. Ya, hangkan na, di' pwede mag-wild in babai atawa bana atawa anak, apabila awn mauna pasal decision na yan. Biya' laung sin manga ulama, biya' kahantang kitaniyu bilanggu' katan. Malaingkan in nabilanggu yan, nadisisyun na na sa matay katan. Patayun katan, in katan nabilanggu yaun, pasal way solution ta patayun. Malaingkan adlaw-adlaw, in amu ini nagkukumput sa amu ini magpatay yaun, tawagun niya hambuuk duwa. In katan kitaniyu nagtatagad hadja sa siyu in makanaun sin pangan niya. Si kuwan gumuwa' sa bilangguan, malaingkan never na makabalik. Biya' tuud in kahantang natu'. Ya. Wayruun solution, wayruun solution. Tabi na tuud may makita' niyu katan-katan. Maskin unu in pagkasi-lasa, maskin unu in dayaw mu sa bana mu, asawa mu marayaw, anak mu magkasi-lasa. Nakadesisyon na in Allah sa maputus kamu. Malaingkan unu in kamarayaw hinang mu, na duun kamu magpud sa surga' forever. Kaya i-request sin ina' atawa ama' in pamilya niya basta nakasurga' lang. Pamain anak mu nakasurga' yadtu sa last, in ikaw yadtu sa first. Pwede mu i-request ha Allah in matipun kaw sa anak mu. Allahu Akbar. Bana, first class. Malaingkan in asawa, second class. Nakapagputas, pwede i-request sin bana, "Ya Allah, pakariya in asawa ku yadtu sa first class." Makaya. In anak ku yadtu sa last class, pakariya sa first class. Irihil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Irihil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basta in condition, yadtu katan sila ha lawm sin surga'. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Yan na. Hangkan na, kailangan, unu ba yan? Magnasihati kitaniyu pamilya, nasihatan sin bana in anak asawa niya, iban manga anak niya, pasal supaya mapuun sa adlaw qiyamah. Ha, in pagpuun-puun ha dunya ini balikan ku, temporary. Naka-declare na, maskin unu in lingkat sin bay mu, maskin unu in taud sin sin mu, naka-declare na in, ubukun mu ibin, ikaw ibin sin tau. Declare na yan, way na, di na yan kuwan, declaration. Declaration. Ya. Apabila na isab dihilan ka sin Allah sa alta' sa dunya, bukun isa ini kilasahan kaniya, di'. Di', pamataw di sin mu. Ayaw ka tuud maghuna-huna sa kilasahan ka sin Allah, wala'. Unu in huna-huna mu, dihilan kaniya pitna. Dihilan kaniya pitna. Allahu Akbar. Siyu katu' taniyu migyu mataud-taud sin niya, ay ayaw ka magkatawa. Bukun sa in kilasahan ka sin Allah, di'. Sa in dihilan kaniya pitna. إنما أموالكم وأولادكم فتنة. Fitna. Uri mu kaingatan mag-drive, ay dahun kaniya pa naraka'. Hangkan na laung sin Allah, fitna. Katan manga mayaman ha babaw sin dunya pakarungug, di' maghuna-huna sa kilasahan sin Allah, di'. Pasal in akida natu', in alta' irihil sin Allah sa sibu' da in kalasahan niya iban di' niya. Malaingkan in pag-agama mabuntul, pagpiun niya lang. Pagpiun. Bukun katan tau dihilan niya, di'. Di'. Pagpiun niya lang. Allahu Akbar. In alta' katu' ra bi, yanggurin niya unu manga kapir katan dihilan alta'. Unu kalasahan sin Allah yaun. Di', di'. Allahu Akbar. Di' kalasahan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan na yadtu, bukun sa in alta', mataud in alta' mu, kiyalasahan ka sin Allah, di'. Malaingkan in tawag natu', dihilan kaniya pitna. Pitna. Kung di' mu kaingatan mag-drive, dahun kaniya pa naraka'. Allahu Akbar. Ya. Yan in akida natu'. Limabay simana, in nakawa natu', pangan sin Allah, Al-Hadi. Kaya, in meaning sin Hadi, siya in magbuut-buut siyu in panduun niya ha agama mabuntul siya. Wayruun maka-amu di' biya' makakuan kaniya. Ha, yan muna ini tawag ha bahasa biyasa natu' sa kada sambahayang, ulian in sambahayang, اللهم لا معطي لما منعت، ولا مانع لما أعطيت. Allahu Akbar. Ya Allah, siyu in dihilan mu, wayruun makapagang. Siyu di' mu dihilan, wayruun isab makagaus sa dihilan niya. Wala'. Amu in, اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Maskin siyu pa presidente, di' mag-request. Uri kabayaan sin Tuhan, di' makakuha, di'. Maskin uperangku ni piya, maskin malaikat pa, di'. Amu in laung niya, ولا ينفع ذا الجد منه الجد. Maskin unu uperangku sin tau, at tumabang kaymu sa aku, di', di'. Di', kadi, amu in laung niya jad ini, tagarangku. Bukun biya' dunya, umika awn tumabang kaymu tagarangku, na pirman magtuy sin mayor. Laung sin Allah di', iba aku laung sin Allah. Wayruun makakaya kāku' amu ini biya' magtabangan kaw, di' ku kabayaan, harus kasi magtabang, di', di'. Amu in laung niya, ولا ينفع ذا الجد منه الجد. In jad ini manga mataas ha rangku. Kaya, bali, nakawa' natu' lima beses simana, in wayruun makapagbuut-buut sa Allah, wayruun makalang sa Allah, siyu in kabayaan niya panduun. Naka-lecture ku kaniyu, in Allah in magdihil pandu, malaingkan di' kaniya dihilan, uri kaw mangayu. Kaya, di' kaw mangayu, di' kaniya dihilan. Maglingkud ka, jari, di' kaniya. Nakawa' natu', in sabab, apandu sin Allah, pataurun in duwaa. Pataurun in pagbasa sa Qur'an, pag-ingat sa meaning sin Qur'an. Pabuntulun in bichara iban hinang. Okay, ha? Pataurun in pagtumtum sa kumsum kunisa, dumatung in malakal maut. Allahu Akbar. Kumsum kunisa. Way, nakahati katu'taniyu kunu' dumatung in malakal maut, tansuun niya in nyawa mu yan. Way pagpini malakal maut, may malingkat babai, budjang, maas, wala'. Mataud katu'taniyu malaas na way pa. In tiyansu niya budjang. Wala' di' pagpi. Way pagpi, ah. Mataud katu'taniyu malaas kimunut na yaun da man buhi'. Amu ini budjang yadtu, miyatay, miyatay. Mataud na. Allahu Akbar. Meaning niya, laung ni malakal maut, ready kamu, kaw way pagpiun ku. Way pagpiun ku. Allahu Akbar. Mayta' si malakal maut? Si malakal maut, way panghati niya hisiyu patayun niya ha dunya. Malaingkan dumatung tagha sa harapan niya in dahun biya' duun nakasulat in panganan patayun. Laung niya taga Piapi. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Na amu yadtu. Hangkan naman mu yadtu manga maytabu kaymu. May nahulug, may naligad, sabab pa yan, tumati na karon. Sabab pa yan. Kaya, pasal katan kitaniyu, biya' sa bichara ku, 50,000 years, ba'gu hinangun sin Allah in langit iban lupa', naubus na in kamatayan mu. Naubus na in kamatayan mu, life mu sa dunya, mayaman, magsambahayang, di' magsambahayang, mangi' addat, siyu in mabana niya, nag-ubus na 50,000 years. Ba'gu hinangun in langit, di ba? Allahu Akbar. Hangkan na yadtu, in katan maytabu katu'taniyu, di' kitaniyu mag-wild. Naubus na. Amura kuman in katu', hinangun natu' in makarayaw katu'taniyu. Lumayu' kitaniyu sa piyanglangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In kada-kada isa katu'taniyu, wala' nakahati unu in kapalaran niya. Wala'. Kada isa katu'taniyu, wala' nakahati sa unu in sukud niya. Ampa niya kaingatan in sukud niya, dimatung na. Malaingkan in Allah, 50,000 years pa, ampa kaw gumuwa' ha dunya. Kaingatan niya na. Hangkan na yadtu in bata'-bata' ha lawm sin tiyan, 4 months, laung sin Allah, isulat mu naraka'. Wala' pa nakahinang. Wala' pa nakaguwa'. Allahu Akbar. Allahumma salli. 4 months, pagsud sin nyawa, laung sin Allah, naraka', isulat mu. Wala' pa nakaguwa'. Mayta' yadtu? Asal kaingatan sin Allah, wala' pa nakaguwa', unu in hinangun niya. Allahu Akbar. In nakawa' natu' ron, maskin unu in paghinang natu', paglikay natu', kumika dumatung, duun magbalik, may sukud pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taymaun natu'. Ya. Malaingkan na isab amu ini mag-inum sa lasun, laung niya sukud pa Allah, di' bukun biya' hādtu. Karupangan yadtu. Maglingkud di' mag-usaha, isab kahit isab tu, laung niya, "Ustad, naman in sukud, kay karupangan mu. Bukun mu yan sukud, ka di' ka mag-usaha." Allahu Akbar. Yan na. Hangkan yadtu, balikan ku, in sukud mangi' di' pwede hinangun dalil, hinangun tindugan. Kaya, hati niya di' na kaw mag-iskul, di' kaw maingat sa agama Islam atawa English, laung mu, "Ustad, sukud ku pa Allah, di' aku makaingat." Di' ba kaw ikaw nag-iskul, karupangan mu. Bukun yan sukud. Kaya, aw manga biya' na. Kaya, di' man aku maingat magsulat, ustad, di' maingat aku magbasa. Na amuna ini, ustad, in sukud ku pa Allah, karupangan mu yan. Bukun yan sukud, mayta' yadtu? Way kaw nag-iskul. Allahu Akbar. Ya. Balik natu' sa topic natu' limabay simana, Al-Hadi. Allah in magbaya-baya siyu in kabayaan niya panduun sa agama. O, ito. Malaingkan in asal kiyapapanjari sin Allah kātu'niyu, laung katan. Hadis, كلكم ضال. Katan kamu laung sin Allah, tadin, laung. إلا من هديت. Iyasa ta ba laung sin Allah siyu in panduun ku. Allah. فاستهدوني. Pagduwaa kamu sa, panduun ta kamu. Hangkan na yan sa pagsambahayang, اهدنا. Allahu Akbar. Muna piyangayu' natu' mapandu' kita. Kaya, plus, way kita piyasaran sin Allah, piyarahan kita Qur'an, supaya kita makabuntul. Wala pa ron, piyarahan kaw mag-explain. Piyarahan kaw mag-explain. Bukun malaikat ka, manusiya'. May Arab man ustad. Awn manga Pilipino mag-explain. Allahu Akbar. Mabanus. Ya. Bale. Unu na isab in parasababan, di' malawa' kaymu kalaungan. Di' malawa'. Ya, apabila mikit kaymu in tuu, sambil kamatay mu, maramu na laung. Biya' kahantang daan, nalawa' kaw sa daan. Tuu in sign niya. Tumtuma niyu tuud. Tuu in sign sin manusiya' laung. Kailangan yan pagmuhut-muhutan sin kitaniyu katan. In ma-erase, in tuu ka sign yan. Apabila di' mu ma-erase yan, kamaramu sa kamatay, miyatay kaw sa kalaungan. Ya. ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى. Siyu laung sin Allah in diharung niya laung, buta. Pagdatung pa adlaw kiyamat, laung da isab, buta da isab. Allahu Akbar. Mataud in manga dalil natu', ha. Unu in number one na sign sin laung ha manusiya'? Malaingkan ini, kaya natu' igun. Kaya mu. One, ignorante sa agama. Jahil. Apabila way na sayu mu sa agama mu, malaung na kaw. 100% malaung na kaw, bika wayruun sayu mu sa agama mu. Wayruun sayu mu sa arkanul Islam, arkanul iman, ay malaung na kaw. Pasal awn dumatung pungutun na manglaung, ay makawa na kaw. Magkagad na kaw. Allahu Akbar. Na mika awn sayu mu, biya' kahantang awn flashlight. Nur, awn sahaya sin utak mu. Kaingatan mu in wala' kimugdan iban kimugdan. Malaung pa kaw, sa awn flashlight. Biya' practical, ha katigidluman, awn, no, malawa' kaw sa daan. Di'. Pagka mika way flashlight mu, bukun na hadja 100 ka, 1 million percent in kalaung, malawa' kaw ha daan. Di' kaw dumatung sa destination, di'. Mustahil na dumatung sa destination, di' makakita', laung tigidlum bitu'-bitu'. Ubus wayruun ilaw niya, wayruun flashlight niya. Maski unu pa in ka-bright niya. Ya. Unu in number one na sign na malaung na? Jahil, ignorante. Maski unu pa in degree niya, doktor, abogado, mika way sayu na jaga may laung. Laung. Pasal, mayta', in agama natu', nur. Sahaya. Na mika way sahaya mu. Ha dunya tigidlum. Sa' pa kuburan tigidlum. Sa' adlaw kiyamat, tigidlum da isab. Allahu Akbar. Ha? Hangkan na nakaleksyur ku kaniyu sa adlaw kiyamat, apabila kitaniyu magtaytay, tigidlum bitu-bitu. Ubus in taytayan, asibi pa sa buhuk. Ubus malandug pa sa katan. Mahait pa sa katan. Na biya' diin in kataytay mu sa tigidlum, masibi pa sa buhuk, malandug sa katan, malandug. Huna-huna kaw na. Ubus in, ha baba' sin taytayan yaun, naraka'. Yaun in manga malaikat na nagtatagad, na laung niya mahulug na, mahulug na laung niya. Allahu Akbar, ha. Malaingkan laung sin Rasul, mika awn flashlight mu, pag flashlight mu ha taytayan yaun, lumaggu'. Lumaggu'. Bali' awn bagay mu sa Piapi, way flashlight niya. Pasal di' magdungug sa lecture, di' mag-ibadat. Haji Julmiya, tagad kaw, ka supaya aku makahambit sa sahaya mu yan. La, duun sa Piapi, close friend kita. Laung ni Haji Julmiya, "Siyu yan?" Laung niya, "Aku si kuwan, magbayta' pa ngan niya." Na laung niya, "Kari na kaw, katagaran ta kaw." Pasal di' na, way na isab na gilasa mu. Kari na kaw. Na pagsuk niya kaymu duun, madtu in malaikat, bawal. Bawal! Allahu Akbar. Umabaya' kaw sa makakawa' kaw sa biya' kan Haji Julmiya sahaya, balik kaw sa dunya. Unu, makabalik sa dunya. Allahu Akbar. Pasal in sahaya yan, duun pa ginangun sa dunya, bukun di. Allahu Akbar. Unu makabalik? Imiyatay na. Allahu Akbar. Hangkan na ito, mataud tuud ayat laung sin Allah, "يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد." Hu kamu laung sin Allah manga bariman usug iban babai, atura niyu sa amu ini pikilan amarayaw in susungun na life niyu, amu ini pa kuburan. Mataud na da kadeposito niyu atawa wala pa. Amu laung sin Allah, "ولتنظر نفس ما قدمت لغد." Ligad ini adlaw kiyamat. Lingkud kaw. Pila na in nakadeposito mu sa pakuburan? La ilaha illallah. Wala'. Ha, tigidlum. Allahu Akbar. Kailangan adlaw-adlaw sa life natu', 60, 50. Labi na in babai kamatauran, dumatung in malakal maut, 55, 54. Panagsa na biya' ini 60. Allahu Akbar, ha. Na kada isa katu'taniyu lumingkud kada room, mamikil, pila na in nakadeposito niya sa pakuburan niya. Allahu Akbar. Unu in pila in nakadeposito mu? Pila in sahaya ana nakadeposito mu sa pakuburan? Yan in meaning sin, "ولتنظر نفس ما قدمت لغد." Hambuuk ayat na isab, "يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا." Allahu Akbar. Tiyawag kitaniyu sin Allah katan-katan, a naglapal sa la ilaha illallah. Sabi ng Allah, "قوا, iligtas niyu in sarili niyu sa pasuuk sin naraka'." Iligtas niyu laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pagmuhut-muhuti niyu, ha lugay sin yaun pa kamu sa dunya, makusug pa kamu. Imaligtas niyu in sarili niyu sa pasuuk sin naraka'. Iban pamilya niyu. Allahu Akbar. Mayta' yadtu nagdakil in Allah, pasal in katan-katan anggota natu' ini utuk, mata, dugu, pangatayan, lima siki, pabuus sin Allah katu'taniyu. Pabuus. Bukun yan kaymu. Kaya, tiyap-tiyap nagpabuus, awn oras kawaun niya, mamusun niya in piyabuus niya. Tumtuman niyu, ha. Mata mu yan, piyabuus kaymu, bukun kaymu. Utuk mu yan, piyabuus kaymu. Kusug sin baran mu yan, kakudisin mu, piyabuus kaymu. Bukun kaymu yan. Karna' Allah Subhanahu wa Ta'ala, na laung sin Allah, awn oras mamusung ku. Na di na makatindug. Pasal miyumus na in kusug niya. Pagsungitan da kuman, maskin paglingkud di na. La ilaha illallah laung niya, pagbalikan sin kusug ku, na magsambahayang na aku, ay dupang. Mayta' yadtu makusug pa, wala' nag-ibadat, biya' pa mangayu sa. Allahu Akbar. يا أيها الذين آمنوا قوا, قوا, in meaning sin قوا ini iligtas niyu. Lintas niyu laung sin Allah. Mayta', mabaya' pa kamu sa di' kanu mabaya'. Na, muwi' kamu mari kāku' pasal mumusud na kamu ka masjid ikaw. Ini pabus ku kaymu in baran mu yan iban nyawa mu. Bukun kaymu. Katan dayn sa buhuk natu', pa siki natu', ini pabus sin Allah, bukun katu' yan. Hangkan na way price. Allahu Akbar. Maskin buhuk lang. Awn kabakan mu biya' niya original na buhuk. Awn hipagdagang duun, buhuk da isab di' patay. Bukan mikahinang, wala'. Di' makaya. Awn hipagdagang duun na mata. Wala'. Awn hipagdagang duun na ngilung. Awn amu ini manga plastik yaun, gam nakakangi, kawas mati in tagdapu yaun. Pasal singuran niya in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan na in katan ini, wayruun factory niya. Tumtuman, way factory. Kabakan natu', Amerika, wala'. Wala'. Way factory sin lima, wala'. Wala'. Ya. Unu in nakamining? Piyabus sin Allah kaymu, kāku' yan laung sin Allah. Aku in naghinang yan laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tiyap-tiyap piyabus ku kaymu laung sin Allah, awn uras, awn panahun. Hangkan ayaw kaw masusa. Mayta' laung niya, unu naka-abnormal, piyabus ku kaymu, kawaun ku magdumugal ka. Na-paralyze. Hambuuk baran niya. Ha, mag-wild. Abnormal. Piyabus sin Allah kaymu in baran mu yan. Allah, marayaw pa kaw ini bini hansipak. Amu in adat natu', ha. Piyabus kitaniyu sin Allah, apabila kawaun sin Allah, dumugal kitaniyu. Allahu Akbar. Ha? Na unu in bista niyu sa manusiya' piyabus mu sa anglit? Kadtuun mu, kakawaun mu, unu na in biyusan mu? Alam na di' pwede, kāku' na ini. Unu in mayta'? Magsuntuk sila. Allahu Akbar. Yan na. Kailangan isud natu' sa akal natu'. Parayaw natu'. In katan baran natu' ini, piyabus. Manga taga Ilang, manga taga Tigatu, makakaya pamanaw harap mari. Piyabus sin Allah in manga siki niyu yan. Iban manga kusug yan. Awn panahun na. Maskin magtungkud kamu di' na kaw makakaya. Awn panahun. Ya, hangkan na, pagmuhut-muhutan natu', ha lugay sin yari pa katu' in piyabus sin Allah kātu'niyu, magamit natu', para sa, kitaniyu, magdunya lang kitaniyu sarang-sarang. Hati niya bukun amu ini biya' makapokus na kita dunya. Pasal, biya' lecture ku kaniyu in laung sin Rasul ini biya' niya in, unu ba ini, tudul niya sa dagat. Ampa niya iyangkat laung amu na in dunya. In akhirat, dagat. Ubus, ipokus natu' yadtu. Ha? Amu na yadtu tiyututukan natu', in dagat yaun kiyalupahan. Papi, unu in kabayaan mu yadtu atawa dagat? Ya, laung niya yadtu. Ya, abnormal kaw. Mayta' ka ba didtu? Allahu Akbar. Hangkan na pwede natu' pamungun in katan-katan manga tau, nagpokus sa dunya, way na akhirat niya, tuloy bagbag. Way akal niya. Ya, way akal niya. Malaingkan, in agama Islam, kawaun niya in tiyu'-tiyu' pasal way pamiyatay. Mabaya' pa kumaun, uminum, kawaun niya. Malaingkan, di' mahinang para sababan na kalupahan niya in. Allahu Akbar. Unu in number one na sabab pa malaung na kitaniyu, number one, unu? Kaignorante. Number two. Number two sabab pa malawa na kitaniyu ha dan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyagaran mu in napsu hawa mu. Iyagaran mu in napsu hawa mu. Unu in napsu hawa mu ini? Sample niya. Subu', in napsu mu, di' mabaya' magbati, pasal masarap pagtug. Laung sin Allah, gising! Hati niya, nagbak in kabayaan sin Allah, iban napsu mu. Ibugit mu in napsu mu, kasupaya malawa kaw sa kalaungan. Pero apabila rumaug in napsu mu, daugun niya in daakan sin Allah, nalaung na kaw. Nalawa na kaw sa passing. Nakalabay na kaw ha daan na tigidlum. Kaya, na, mabaya' tuud sa alta', maskin unu source, haram, halal, okay. Napsu. Unu in napsu? Ugaid laung mu, dayn unu yan? Dayn sa riba. Di' aku mabaya'. Di' aku mabaya'. In meaning niya, diyaug in napsu sin daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala' na laung. Na biya' ini atud kamu, in kamatauran katutan niyu, di' niya kaya atuan in napsu niya. Di'. Di' niya kaya, diyaraug sin napsu niya. Na laung sin Rasulullah, in tau ariyaug sin napsu niya, mas masahul pa sa hayup. Tumtuman niyu tuud. Pasal in kiyapapanjari sin Allah, in malaikat sigay. In ini dihil ha malaikat utuk. Ikaruwa hinang sin Allah hayup, in kapital sin hayup katan-katan tubig. Kaya tubig ha. Dihilan sin Allah in hayup sahwa. Way akal. Sahwa lang. Mabaya' kumaun, mabaya' tumuhug, mabaya' mag-asawa. Sahwa. Okay ha. In manusiya' espesyal. Dihilan duwa. Dihilan utuk, dihilan sahwa. Hangkan na mabaya' tuud kumaun sa malanap, pasal may nga, awn sahwa niya. Ya. Balikan ku, in malaikat, dihilan sin Allah, akal lang. Wayruun napsu. Hangkan na di' sila mag-asawa, iban di' sila kumaun. Di' mag-asawa in malaikat, iban di' kumaun. Mayta' yadtu? Wala' dihilan sin Allah sin napsu. Ini dihil kanila lang, akal. Allahu Akbar. Ya, hangkan na piyapisya sin Allah. Unu in kabayaan malaikat ku? Dihilan ta kamu freedom. Laung niya, no. No. In kabayaan namu', unu in daakan mu, i-declare mu, in magkahagad kami katan. Kami laung sin tawhid musayyar. In musayyar ini, no complain, no pagpili. Laung sin Allah kan Israfil, isangun mu na sa simud mu in. Amu ini pag-uyup in balarak in dunya. Na biya' yadtu na sa simud niya, nagliglig, nagtatagad sa order sin Allah. Wayruun reklamo sa, "Ya Allah, masakit na in simud ku ini." Wala', mayta' yadtu, musayyar. Tiyabuk nila in magsunud lang. No complain. Allahu Akbar. Manga malaikat sa langit, awn nagduruku', sambil mararaki duun nagduruku'. Di' mag-complain na masakit na in taykud ku. In kitaniyu, awn na siya mag-imam duun na medyo malugay-lugay, na mataud di' reklamo, mayta' ini, Allahu Akbar. Nagsakit na in taykud ku sa pagruku'. Lupa nga imam yan. Allahu Akbar. Kitaniyu. Yan in malaikat musayyar, no reklamo. Kaya, in hayup, unu in dihil sin Allah kanila? Napsu. Wala' dihilan akal. Kita' na mamu, unu ba? Awn seminar sin hayup. Awn propeta nila, awn kitab nila, wala' pa siya wayruun. Way akal. Allahu Akbar. Unu ba, reaction Allah magsujud-sujud? Wala'. Pasal wayruun? Wayruun akal. Allahu Akbar. In manusiya', na laung sin Allah pasal espesyal kaw kāku'. لقد كرمنا بني آدم. Espesyal kaw laung sin Allah, mahal kita. Dihilan ta kaw duwa. Unu yadtu? Akal iban. Allahu Akbar. Matalinu tuud, matalinu in manusiya'. Malaingkan laung sin Allah, apabila raugun in akal sin napsu mu yan, hati niya yari akal, yari napsu, raugun sin napsu in akal mu yan, mas masahul pa kaw sa kanding. Mas masahul pa kaw sa amu ini tiyapa sin manga sila yaun na maligu diyangdang yaun. Allahu Akbar. Na amuna in biya' ini mataud manusiya'. Napuputus sin napsu niya in akal niya. Bahala na di' makasambahayang basta makakawa' siya sin. In meaning niya, diyaug in akal mu sin. Allahu Akbar. Ha? Diyaug in akal mu sin. Mas masahul pa kaw sa. O kaya apabila na isab daugun sin akal mu in napsu mu. Subu, gising! Maski aircon, masarap in pagtug, gising! In meaning niya, diyaug in napsu mu sin akal mu. Na laung sin Allah, mas marayaw pa kaw sa malaikat. Mayta' in malaikat di' mangasawa, di' kumaun. In ikaw, Kumaun, mag-asawa, matug. Allahu Akbar. Ubus! Mag-ibadat pa. Allahu Akbar. Hangkan yadtu, ha? Ha? Unu in sikritu, mayta' siyabbut sin Allah in manga babai ha surga', manga bidadari. وحور عين. Manga babai amid surga'. Way nila siya, way siyabbut sin Allah in manga babai dayn ha dunya makasurga'. Wala'. Wala' siyabbut sin Allah unu in lingkat sin manga babai ha surga', dayn ha dunya manga babai. In siyabbut sin Allah, manga babai amid surga'. Allahu Akbar. كأنهن الياقوت والمرجان. Biya' manga musa, manga intan laung niya in manga kuku niya iban manga mata niya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. لم يطمثهن إنس ولا جان. Way pa nakaatud ha baran nila iban way pa nakakumput. Allahu Akbar. Na katan kitaniyu. Katan kitaniyu, katan babai siburi malaas basta mag-ibadat, makalinya, sa' magbalik in baran niya sa' sobra pa sa bugyang. Taum tuman itu. Duun kiyawa' sin manga ulama, in surga', apabila sabbutun sin Allah in lanab sin surga', amu yadtu in pinaka-last. Amu yadtu in pinaka-last. In meaning niya in manga babai ha surga', bidadari, last na yan. In manga first, manga babai ha dunya. Wala' na siyabbut sin Allah pasal dimagpak in guwapa, dimagpak in karayaw. Way di' na siyabbut, in siyabbut, mababa'. Allahu Akbar. Kaya, hangkan di' makaya mag-explain in kaguwapa, kalingkat sin manga babai ha surga' nag-amal. Gamit nila utuk nila. Di' makaya rin. Allahu Akbar. Sambat pa sin manga ulama, in lingkat sin babai ha surga' 50, in amu ini babai ha dunya makasurga', 1 million. Mayta' yadtu? In babai ha surga', wala' nakasambahayang. Wala' nakapuasa. Allah, wala' nakasabar. In ikaw babai, nagpuasa, nagsambahayang, nakabana sa tulibagbag, nagsabar. Wala', Allahu Akbar. Hangkan yadtu mas pasal nakasabar. Allahu Akbar. Insultu sin bana niya, sabar. La ilaha illallah. Nakasabar hangkan yadtu, ikaw special. Allahu Akbar. Hangkan yadtu, awn babai ya bright ha Madina. Bright. Ya Rasulullah. Kami manga babai, nagkulung na ha bay. In manga kausugan, madtu ha masjid magjamaa, magjihad, ha? Mataud dirakan mu kanila, kami wala'. Allahu Akbar. Unu, makapatay kami sa manga kalalakihan? Atawa di'? Laung sin Rasul, dungug kaw. Isampay mu in bichara ku sa manga babai wala' ri. Apabila dayawun niyu in bana niyu, apabila makabana kamu. In pagbana makapantay sa maskinun ibadat sin bana. Dayawun mu hadja in bana mu, in bana mu nagparang sabil, in bana mu nag-ibadat, nagtahajjud, ikaw nahaluk, naghaguk. Diyayaw mu hadja in bana mu, way mu piyarungugan bichara amangi', marayaw, mahantap, laung sin Nabi Muhammad, sibu kamu sa pahala. Sibu. Allahu Akbar. Sibu. Isampay mu laung sin Nabi Muhammad sa manga kababaihan na dugaing. إن حسن التبعل يعدل الجهاد, laung sin Rasul sallam. Parayawun mu hadja in pagbana mu laung sin Rasul, ikaw babai, katan hinang mu hinang sin bana mu marayaw, sibu kamu. Sibu kamu, Allahu Akbar. Ha? Ay, meaning niya, mas jackpot in babai. Mas jackpot, way laul niya natutu, ubus makakawasa. Pahala. Allahu Akbar. Hangkan yadtu, naka-lecture ku kaniyu, balik kaw i-review ku. Di' ba in first ukaban sin malaikat ha surga' siyu? Nabi Muhammad. Manuktuk katan ta manga kanabi-nabihan, laung sin malaikat ha tunggu sin surga', siyu! Laung niya si Adam, laung niya no. Di' ka kaukaban. Si Ibrahim, si Musa, laung niya di'. Pagtuktuk hi Muhammad. Iban hi Jibril. Siya! Laung niya, "Si Muhammad." Laung niya, "Ikaw, in daakan kaku', apabila karungugan pangan mu, ukaban in surga'." Hangkan na wayruun person makasud ha surga', tabera? Nabi Muhammad iban manga umat niya. Allahu Akbar. Nakawa' natu', in katan-katan umat limabay, mas mabanus kitaniyu. Pasal laung sin Nabi Muhammad, in linya sin tau surga', 120. Ama maglinya na in tau surga', maglinya. In linya nila 120. Laung sin Rasul, "Kaingatan niyu in umat ku duun, 80 ka linya." 80 ka. Meaning niya, hisiyu hadja in amu ini manga kanabi-nabi na nauna. Pila lang? Nag-divide-divide sila sa 40. 40. Pasal laung sin Rasul, 80 ikaku umat duun. Allahu Akbar. Amu yadtu laung sin manga sahaba, "Allahu Akbar." Nagsilawag sila sa Allahu Akbar. Pasal, meaning niya, kitaniyu in mas mataud makasud ha surga' dayn ha manga nauna kātu'niyu. Mas mataud in makasud pa surga' kātu'niyu. Ha, sa dayn ha manga nauna kātu'niyu. 120 laung sin Rasul, 80 in umat ku. Meaning niya dayn ha kani Adam sambil kani Isa, magbahin-bahin sila sa 40. Allahu Akbar. Ha, yan in lasa sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ika-number 3, sabab pamalaung kita. Number 3. Number 3, sabab malaung kita, di' na kita makalabi sa dān mabuntul, al-ghafla. Meaning sin ghafla ini, ghafla, taykuran mu in agama Islam, di' mu pansinun. Kalupahan mu in daakan sin Allah, kalupahan mu in amu ini kapag-isku sa agama Islam, para biya' di' mu kuwan ba, di' mu dihilan sa halga'. Kaya, hati niya bukun mu priority sa life mu in agama Islam. Na apabila in manusiya' ka bukun priority in agama Islam kaniya, malaung na. Malaung na, mayta' yadtu? In agama Islam magdihil kaymu biya' kahantang traffic, manghindu' kaymu sa go, stop, standby. Na mayta' di' mu pansinun. Pagsud mu pa Davao City, in go, stop. In stop, go. Mayta' yadtu? Pero pag-irab mu. One way. Na. Limabay kaw. Di' pa ka one way. Mayta' yadtu? Way pag-irab. Way mu piyansin. Allahu Akbar. Na apabila Davao City ka makasulang ka sa traffic, unu in maytabu kaymu? Penalty, sangkaun, bilanggo, kawaun in lisensya mu. Allahu Akbar. Mayta' yadtu? Way mu piyansin magbasa in balaud sin. Pero mika piyansin mu, tiyututukan mu, dihilan mu oras, di' ka masangkaw. Di'. Mayta' yadtu? Kaingatan mu in dān, kaingatan mu in bawal, kaingatan mu in one way, kaingatan mu in hawnu duun in manga ini lang. Allahu Akbar. Kaya, hangkan na, apabila mas makasug kaniyu in tū yan, na siguradung sigurado, nalawa na kamu ha dān mabuntul. Tigidlum bitu-bitu in life niyu sa dunya. Unu in number one? Ignorante. Wayruun sayu niya sa agama niya, wala'. Di' mabaya' humati. Wayruun sampus diya laung niya in agama yan. Number two, unu in number two? In timitindug napsu. Napsu hawa. Napsu hawa. Di' masabar. Mayta' laung niya? In bansa natu' laung niya Tausug. Di' pwede amu ini, kuanun-kuanun paggigikan. Sahwa. Allahu Akbar. Okay, okay. Number three, unu in number three? Di' niya i-priority in agama Islam. Di' niya i-priority. In sambahayang, wala'. Di' bukun priority. Sumambahayang, mika awn oras. Way oras, busy. Bahala ka run. Yan, malaung na yan. Malaung na yan, sigurado, 100%. Apabila in tū yan ka makawa' mu, laung na kaw. Laung na kaw. Kaya, aturan di' ba manga tau di' magsambahayang, in muna-muna wayruun sayu niya ha agama. Wala', way sayu. Di' magdungug. Wala'. Kaya, na. Bali, yari kitaniyu sa topic natu'. In topic natu' yadtu, nakawa' natu' connection pa sin limabay. Hadi, limabay simana. Connection pa yadtu, way pa kita nakasud sa bihaun. Kaya, in bihaun niya isab kawaun na pangan sin Allah, Al-Wahhab. In meaning sin Al-Wahhab, in shortcut niya, di' sumuhud magdihil. Yan in meaning sin Wahhab. Di' sumuhud, iban di' kaubusan. Di'. Yan in meaning sin Wahhab. Na si Abdul Wahhab. In Wahhab ini, mangdirihil. Mangdirihil sa di' niya pagbistahun. Apabila kalasahan kaniya, biya' kahantang, apabila kalasahan ka sin Allah, sud na kaw madtu ka daan in guni magkakausan mu magdaan. Laung niya in tawag duun, Wahhab. Magdihil, di' na magkwinta. Di' magkwinta, Allahu Akbar. Kaya, in tawag duun, Wahhab. So, sawpama kwintahan natu' in dihil sin Allah katu'taniyu, makaya natu' magkwinta. Marayaw in baran mu. Marayaw in akal mu. Yari kaw sa guwa nagpanaw-panaw. Awn hangin. Awn tubig mahagpay. Allahu Akbar, ha? Allahu Akbar. Awn pa pakapin, awn pa aircon sin bay mu. Awn pa electric fan. Allahu Akbar, ha? Makatindug kaw sa maski na unu kaw mabaya'. Makapaguwa mu sa simud mi unu in kabayaan mu. In manga kaibanan yaun, manga hospital, di' na makabichara. In pagkaun ha ngilong, in ikaw maski unu pa magkutsara pa. Allahu Akbar. Unu na hulung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kaymu yan? Magkaun ka, magkansuba na kaw, hulasan na kaw, dihilan na isab kaw sin Allah sa, amu ini magtuka di' masakit in tiyan mu ka, supaya kaw makaintaw. Parasahan na isab. Allah, greto. Kailangan magsukul ka pa Allah. Ka kita ini manga tau, 7 days di' makaintaw. Unu in mahitabu kanila? Allahu Akbar. Unu na hulung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala yan? Pagdum na isab, mabaya' kaw sa di' kaw mabaya', patugun ka sin Allah. Mayta' yadtu? Supaya makabalik in kusug mu. Allahu Akbar. Dihilan kaw anak, usug iban. Way na pinakamarayaw ha babaw sin dunya, rizki sin Allah katu'taniyu tabi' anak. Anak. Way na. Tumtuma niyu tuud. Malaingkan na isab di' mu mapili' ti Allah sa Allah dihili aku anak. Di'. Pasal Wahhab. Siya in. Wala' kaniya katripingan mangdihil. Wala'. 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 Allahu Akbar. In labi marayaw duun, biya' kahantang di ha dunya, magpalakas kaw kaniya. Biya' nakura', magpalakas kaw kaniya. Mayta' yadtu? Laung niya, iyunan niyu magdihil. Pasal, malakas kaku' yan. Allahu Akbar. Na, ikaw wala', di' kaw malakas, di' kaniya kakilahan. Siyu yan. May tau ha kuwan yan. Sa ulian na yan, ulian na. Allahu Akbar. Kaya, na biya' diin, in sabab makila ka sin Allah, malakas ka kaniya, lima waktu. Sambahayang kaw, amu ini pinakamas, pasal laung sin Nabi Muhammad, صلة بين العبد وربه. Amu na ini connection. Allahu Akbar. Biya' cellphone, amu na yan in site. Na, ikaw in cellphone mu, way site, unu? Ibugit mu, wayruun post. Na biya' hāti kahantang sin awn puasa, awn hajj, awn manga puasa, awn manga jakat, awn manga paduwa salamat, pero way sambahayang. Awn cellphone, Tagalog, malaingkan wayruun. Mag-dial istiri, hello, hello, wala'. Di' maka-connect, mayta', wayruun. Allahu Akbar. Okay. Hangkan da laung sin sahaba, "Ya Rasul, unu na in pinakadibay sa hinang sa dunya?" Laung sin Rasul, "الصلاة على وقتها." Sambahayang duun sa waktu niya. Mayta' na isab, in sambahayang apabila tuurun mu malait, di' tabukun sin Allah. Naglingkud-lingkud kaw, nagchismis. Na, hapit na magrib. Di' pa kaw nakasambahayang sa asar. Ada nagkuskus na Allah ku. Di' ta mu continue sambahayang di'. Maski na awn pa waktu. Mayta' yadtu? Tiyuyu mu. Allahu Akbar. Lima waktu, tumtuma niyu, ha? Lima waktu yan. Malit. Sa' tiyuyu mu. Maskin hinangun mu, di' tabukun sin Allah. Pero apabila manga awn sujur, tabukun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha, awn manga biya' na. Nagsismis, dimatung in bagay niya sa bay. Ha? Laung niya, awn pa 30 minutes. Sige pa, laung niya. Allahu Akbar. Sambil 10 na minute aku may nakabin, laung niya magsambahayang na kita. Di' tabukun sin Allah, di'. Di'. Mayta' yadtu? Tiyuyu mu, Allahu Akbar. Hangkan in manga tau, pabagyamat. Ha? Yaun ha guwa' naglilingkud. Ha? Wala' simud. Ampa simud, kimamat. Di' tabukun sin Allah sambahayang di'. Di'. Kay meaning niya, bukun mu priority. Di' mu kabayaan. Kaw mika-kabayaan mu. Alas 11 duun na kaw. Di' kaw ma-late. Katan-katan parkala' sa dunya kabayaan natu', di' kitaniyu ma-late. Tuud di' ba? May magdihil in mayor sa bugas. In kaibanan di' na makasubu. Mayta' yadtu? Kabayaan niya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Pasal kabayaan niya. May magdihil una oras, alas 7. Na di' na makasambahayang sa subu ka, alas 4 pa duun na, naglikid. Mayta' yadtu? Kabayaan mu. Na mika-kabayaan mu sambahayang, pamasubu, alas 4 pa bati na kaw. Pero mika di' mu kabayaan, alas 7, alas 8, ampa kaw nakasambahayang. Mika di' mu kabayaan di'. Okay, ah. Practical lang, ah. In adat sin manusiya', apabila kabayaan niya, i-priority niya. Priority niya. Allahu Akbar. Ya. Na, yan in manga practical, manga sign na diya mu ini, tabukun sin Allah in amal natu'. Ya. Bali bihaun ini, in topic natu', in Allah di' sumuhun dum adlaw. May unu in dalil mu, Ustad? Bilang aku na in ulung sin Allah kaymu. Bilang aku na dila mu yan, kaya niya magpaguway sa luubin mu. In utuk mu yan. In mata mu, in taynga mu, in ngilung mu, in pagkaun mu, in lima mu. Ha? Biya' da isab lecture ku kaniya. Kaw mikahinang sin lima natu', way na buku-buku niya. Way buku, nagtitindug biya' makakaun kitaniyu. Biya' da ini pag mahinang pala. Allahu Akbar. Manga asibi, ipag-atud natu' kaniya, malaingkan dakula' rizki sin Allah. Ha? Ba? Oh, ha? Allahu Akbar. Na mika, way buku-buku niya, tindug katan. Pala. Wow. Ra. So, upama na isab hinang sin Allah in, amu ini tuhud mu ini, wayruun buku niya. Makasujud kitaniyu, makaruku'. Maproblema kitaniyu. Pasal sin ulung sin Allah, na, piyapaghihinangan niya buku-buku. Ha? Allahu Akbar. Hangkan umika, وفي أنفسكم أفلا تبصرون, laung sin Allah. Apabila laung sin Allah ka, aturun niyu sa marayaw sa bi akal, in baran niyu yan, di' kamu makatug sa pagsukul kāku', laung sin Allah. Di' kamu makatug. Di' kamu makatug sa pagsukul kāku', laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uga da pasal sin jahil, napsu in timitindug, bukun priority in Allah. Na biya' yan, magkita'. Ya. Meaning sin Al-Wahhab, unu meaning sin Wahhab? Non-stopping. Pagdihil. Di' magreklamo sa maubus na. Di', di', di'. Di', di'. Kaya, di' magreklamo in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan na nag-ingahan siya, Wahhab. Hangkan na laung sin Nabi Muhammad, maskin in tau ha dunya subangan sadrupan ka, magtipun-tipun sila ka magduwaa ha Allah sa katan kabayaan nila. Katan ka iduwaa nila. Laung sin Allah, dihilan ku hambuuk-hambuuk sa kabayaan nila. Maskin tiyu'-tiyu', way kiyakulangan in kayamanan ku. Wala'. Wala' laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bilyun na tau, karihilan sin Allah sa, unu in kabayaan mu? Bay, unu in kabayaan mu? Kotse, unu in ku. Naubus na dihilan sin Allah, na laung sin Allah, maskin tiyu-tiyu, wala' kiyarihila, wala' kiyakulangan in kayamanan ku. Mayta' yadtu, in kayamanan sin Allah, kun. Kun. Maubus in kun. Allahu Akbar, ha? Bukun biya' presidente mayor, in kayamanan niya ha buniga. Bang di' ka mataud maglinya, maubus in istak yaun. Allahu Akbar. In Allah, kun. Kaya na. Allahu Akbar, ha? In dalil natu', sa' in Allah siya in mag-distribute kātu'niyu. Hangkan na kailangan na. Kailangan malawa' in kaigkil sin kada isa kātu'niyu apabila kaingatan natu' yan. Pasal unu in nakawa' mu, upama in nakawa' mu 500, alhamdulillah. In hambuuk na isab tau nakakawa' 10,000. Ayaw kaw mag, unu ba ini, mag-angal. Mayta' yadtu? Allah in nag-, tabu kaymu in 500, kami di' sinu kaymu. Ayaw kaw magkuan sa, mayta' ini tiyu-tiyu dili. Allahu Akbar. Pasal in Allah Wahhab. Kaya kitaniyu dihilan sin Allah sapantay. Mayaman kitaniyu katantan. ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء. Sawpama laung sin Allah kairihil ku katantan sa manusiya' ipun ku sa dunya katan kabayaan nila mayaman. Malarak in dunya. Malarak in dunya, laung sin Allah. Malarak. Mayta' yadtu? In kada isa mamisa timbak, timbakun niya in taymanghud niya. Kuntra-kuntra. Pasal? Awn? Awn kaw sa awn sin. Malaingkan laung sin Allah, dihilan ku in kada isa sa rizki sa amu ini kaingatan ku makarayaw kaniya. Mataud, kaingatan sin Allah amu ini makarayaw kaniya. Sarang-sarang, kaingatan sin Allah amu ini makarayaw kaniya. Walang-wala', kaingatan sin Allah amu ini makarayaw kaymu. Walang-wala'. Allahu Akbar. Biya' ini pagtayma' natu' ha life natu' sa dunya, supaya maig in igkil. Di' ka makapamusa mayta' mataud kan kuwan niya, tu si burak kami. Ri, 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 ri. Tumtuma in pangan sin Allah, Wahhab. Siya in mag-, ayaw ka magsulang sa kabayaan sin Allah. Ayaw ka magsulang. Tabuk, alhamdulillah, ya Allah, magsukul kaymu, kagkirizkihan mu aku 500. Allahu Akbar. Ha? Ikaw na isab kiyarizkihan 10,000. Alhamdulillah, ya Allah, ka, medyo malaggu' aku ikaku'. Kaya kaniya. Alhamdulillah. Allahu Akbar. Ikaw na isab milyon. Alhamdulillah, ya Allah, ka medyo malaggu' isab ikaku' in dihil mu. Jadtu lang. Ya. In life natu' sa dunya, asal ini arrange sin Allah sa di' magsibu'. Awn taga kotse, awn multicab, awn tricycad, awn bisiklita, awn wala'. Awn malingkat in bay niya, awn simi-simi, awn larak-larak, awn wala'. Karitaw in bay niya. Yan in arrangement sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di' natu' na yan maunu ba ini masala, pasal kaingatan sin Allah, yaun pa ka ha lawm sin tiyan in makarayaw kaymu. Kaingatan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, yan in arrangement sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada isa katu'niyu, in papil natu' lang, pasal ipun kaw, katan irihi sin Allah kaymu, taymaun mu. Ya Allah, tayma' ku. Way mahinang. Amuna ini bahin sin Allah kaku', way mahinang. Ya. Di' pwede mayta' ini nasakit aku in, amu ini silingan ku di' magsakit. Ayaw magbiya' tu. Allahu Akbar. Mayta' ini nahipu' aku sin problema. In silingan ku problema. Di'. Tabuka. Pasal amuna yan in distribution sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabuka. Okay? Pasal kaingatan niyu in, unu in makaig sa katan-katan problema sa dunya. Unu in makaig. Hangkasat maig. Ipakita' mu pa Allah in tiyabuk mu, in piyaratung niya. Katan-katan iparatung niya kaymu problema, ayaw kaw mag-angal tabuka, "Ya Allah, amu na ini in power mu, di' mu kaku'." Maig yan. Ugaid amu kaw mag-angal kaw, mayta' ini bi, nag-urul-urul na in problema ku. Laung sin Allah, ganapan ku pa. Pasal biya' kahantang imatu kaw. Allahu Akbar. Way mu tiyayma' in distribution ku. Kaya, yan in sikretu niya. Apabila in tau kadiyatungan problema, katabukun niya ikhlas. Hangka sasaat yan igun sin Allah. Igun sin Allah subhanahu. Pasal in Allah dimagpak in lasa niya sa ipun niya. Dimagpak. Kaya, dimagpak. Pa manusiya', pa manusiya'. Nakura'. Awn tau niya. Na nagsusujud na, "Ya Allah, okay na. May power ku, ya Allah." Unu in mayta' sa datu' ya, pa manusiya', pa manusiya'. Igan in kasu niya. Ay, na kasu. Igan in program. Tabangi niyu. Tabangi niyu. Isolba niyu. Allah. Ugaid amu kaw magtukas-tukas kaw. Laung sin nakura' ganapan, kulatahan niyu. Allahu Akbar. Hangkan yadtu, katan-katan mayta' katu'niyu sa dunya, in mu'min, in papil niya, tumabuk. Tabukun. Nagsakit in anak mu, ayaw kaw mag-wild. Allah, tiyabuk ku, tiyabuk ku. Testing ku, tabuk. Ya. Tiyabuk ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Tabuka. Ayaw kaw mag-wild. Ayaw kaw mamungmung. Sa' mayta' man biya' ini malungin aku nag-ibadat, mayta' biya' ini. Di', ayaw, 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 ayaw. Ipakita' mu sa Allah in ipun kaniya. Kaya, bali, Al-Wahhab, unu in sin Wahhab? Magdirihil, non-stop. Di' kaubusan. Kaya, hangkan yadtu, in kabayaan niya katu'niyu, permanente mangayu'. Di' niya kabayaan in paminsan-minsan lang in pangayu' niya, di'. Tumtuma niyu tuud. In kabayaan sin Allah, adlaw-adlaw magduwaa ka kaniya. Di' niya kabayaan in ipun niya. Laung niya makasipug na. Di', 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 di' kabayaan niya tuud. In meaning niya, underestimate niya aku laung niya. Panghati niya, makaubusan aku. Allahu Akbar. Kami timining niya, apabila bukun kaw daran mangayu' kaniya, laung niya mari, akala laung niya sin ipun ku ini, kaubusan aku. Atawa sumuhun aku. Allahu Akbar. Na mikadaran kaw mangayu', problema adlaw-adlaw, pangayu' mu pa Allah, na laung sin Allah, kaingatan sin ipun ku, in aku'y tagdapu sa katan. Aku'y pinakamayaman, di' aku kaubusan. Wahhab. Allahu Akbar. Ha? Yan na. Na in kamatauran katu'niyu katu', kada magduwaa, kada sambahayang lang. Assalamualaikum, assalam, ampa magduwaa. Ay, di'. Kailangan maski hawnu kaw nag-ugas kaw sa lahi, nagduwaa kaw, "Ya Allah, parayawa in pag-agama ku, pamilya ku." Atawa nagdangdang kaw sa isda'. Atawa nagsuwalan kaw, pagduwaa kaw. Allahu Akbar. Bukun na diyan sambahayang. Yan in shortcut, ha. In manusiya' pirmaminti mangayu' pa Allah, kalasahan niya. In manusiya' malahang magpangayu' pa Allah, karugalan niya. Karugalan niya. Kaya, unu in dalil natu'? Sa' in Allah di' sumuhun magdihil katu'niyu. Malaingkan in pagdihil niya, bukun sibu'. Tumtuma niyu, ha? Hambuuk kay, in Allah magdihil. Non-stop. Malaingkan bukun sibu' in pag-, bukun sibu'. Unu in dalil natu'? Qur'an. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, "ولله ملك السماوات والأرض." I-declare ku laung sin Allah, tagmilik ku in pitu lapis ha langit, iban pitu lapis ha aku, kaku' laung sin Allah. Hangkan na, maskin awn titulu sin lupa' mu, bay mu, temporary, bukun kaymu. Pasal mismu Allah in namayta', kaku' laung sin Allah. Kaku'. Okay, ah. Ayaw kaw mag-ampu sa awn 10 hectare titulu mu, bukun kaymu yan. Temporary lagi ka. Tagmilik ku yan. In original tagdapu. لله ملك السماوات. Kaw na tuud. Hangkan na, in mu'min di' mabugas ha dunya, di'. Pasal in Allah namayta' kāku' in lupa' iban kāku' in. Kāku' katan dum iban adlaw. Na mika, makusug in connection mu kaniya nagsambahayang kaw, makusug in connection. Maunu kaw? In kaniya, upama awn matak kaymu ahas. Nalaung sin Allah, "Kāku' yan, kāku' yan. Hoy! Ipun ku yan, ayaw!" Makatras. Manaw ka ha dum, awn duun manga lutaw. Laung sin Allah, "Uy, ay, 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 ipun ku yan, ipun ku yan." Hangkan na yadtu in question na, di' kaytu naka-lecture ku kaniyu. Awn daan, awn nag-atang duun halimaw. Katan amu ini maglabay, kutkutun niya. Wayruun labayan dugaing niya tabi na. Duun. Katan lumabay, kutkut, miyatay. In question, biya' diin in kalabay mu duun, di' ka makutkut. Ano, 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 ano. Tiluun mu, ay ka mangisug. Di' ukud in timbak yan. Ano, ano na? Tawagun mu in tagdapu'. Allahu Akbar. Sir! Ari mu ini pakadisturbuharan. Mumusa. Miyumus in tagdapu'. Nakalabay ku sa. Na in katan-katan, لله ملك السماء. In katan-katan tagdapu sa dunya, tagdapu sa langit, tagdapu sa katan makabuga'. Siya. Amu in katawagun mu in Allah. Allahu Akbar. Apabila in bay ka, awn duun manga magtangis, awn duun manga manilu'. Tawagun mu in Allah. Bukun magdihil kaw sa pagkaun duun. Tabang nangisug. Allahu Akbar. Kaya, yan na. Laung sin Allah. Unu ba? يخلق ما يشاء. In Allah, di ha babaw sin dunya, mataud in hinangun niya, way niyu pakita'. يخلق ما يشاء. Hinangun niya ha babaw sin dunya in, unu in kabayaan niya. Hangkan di' kita mainu-inu. Awn pa susungun yan, sakatan maglupad. Ayaw kaw mainu-inu, kasi di' mayta' sin Allah, awn hinangun niya ha dunya. Wala' pa gimuwa'. In tagna' way plane. Na bihaun ini, mataud in plane maglupad. Kaya, in wala' bihaun, sakatan, apabila busy, lumupad. Na mawn na isab yan. In tagna', way cellphone. Pila bulan magbichara sa abroad. Ampa makapagsambung hangkabulan. Na, himinang hi Allah sa. Dumihil sa bright, maghinang sa cellphone. 1 second, hello, hello, hello. Yadtu sa Amerika. Yan in meaning sin, يخلق ما يشاء. In Allah, kada generation, kada generation, huminang siya sa makainu-inu. Allahu Akbar. In manga tagna' maghajj, hangkatahun kapal. Pasal wayruun pa plane. Himinang man hi Allah sa plane, 10 hours lang. Meaning niya, mas masarap bihaun na paghajj dayn sa manga tagna'. Ayaw kamu magkakas, mabarakat in tagna' bihaun, bukun mabarakat. Di' mas mabarakat bihaun. Mayta' yadtu? In tagna' yadtu, 1 year, malaul pa. In bihaun ini 10 hours, presko, pagdihilan pagkaun. Unu, bukun mabarakat yan. Allahu Akbar. Kapal, way aircon. Malipung, makasuka. Bihaun 10 hours, mataas. Coffee? Allah. Allah. Asubuhun kaw in kabayaan mu. Na sin mabarakat? Mas mabarakat bihaun. Allahu Akbar. Na bihaun kiyagana pa na isab, magtawaf kaw. Awn yadtu, biya' mutur-mutur. Biya' mutur-mutur, ikaw in mag-drive. Kurinti. Allahu Akbar. Duwa. Allahu Akbar. Na, hinangan na sin bayt, manga, duun sa manga kuwan sin haram, sa daan. Di' pwede maglabay tau duun. Mutur lang. Allahu Akbar. Ikaw in mag-drive. Allahu Akbar. Na kinapag-umra nami, 50 kada isa. Di' ku kaingatan sa hagpila. Ihadji. Allahu Akbar. Gimanap na isab in kabarakat. Allahu Akbar. Ha? Allahu Akbar. Ya. Ayan. Na laung sin Allah, يخلق ما. Huminang in Allah di ha dunya sa magsusung, magsusung. Sumunud sa cellphone, awn pa san. Awn pa san. Allahu Akbar, ha? يهب لمن يشاء إناثا. Awn yadtu laung sin Allah, dihilan ku in hangka pamilya usug iban babai, magtiyaun, sa' in irihil ku kanila rizki, purus babai. يهب لمن يشاء إناثا. Ay, naku, magreklamo, mayta' ini usug babai katan in anak ku. Di', di', di'. Allah in nagdihil yan. Ay, ka mag-angal. Pasal in Allah, Wahhab, siya in magdihil. Okay, okay, ah. Hangkan awn pamilya, in anak niya, purus babai. Pasal mismu rin na mayta'. يهب لمن يشاء إناثا. Inasa ini, purus babai. Di' ka magreklamo, pasal Wahhab, siya in magdihil. Di' ka makapagbuut-buut. Allahu Akbar. Hangkan na, di' kitaniyu magkaagad, sawpama biya' ini style, usug, biya' ini, Allah in magdihil. Kaya, second laung sin Allah. ويهب لمن يشاء الذكور. Awn na isab laung sin Allah magtiyaun, na in irihil ku kaniya laung sin Allah purus lalaki, way babai. Ayaw kaw mag-angal. Pasal Wahhab, siya in. Ya, na mataud biya' na pamilya. Purus babai in anak. Ayaw kaw magreklamo, pasal amu ini, di' sin Allah kaymu. Awn na isab purus usug. Allah yan, parkala' sin Allah yan. Awn na isab laung sin Allah, أو يزوجهم ذكرانا وإناثا. Awn na isab laung sin Allah, dihilan ku pamilya, papaglamurun ku in usug iban babai. Allahu Akbar. Tulu in usug, tulu in babai. Dakula' ni'mat sin Allah katu' yan, ha. Tumtuma niyu tuud. Okay. Awn na isab laung sin Allah, hinangun ku magtiyaun. Unu? ويجعل من يشاء عقيما. Awn na isab laung sin Allah, hinangun ku magtiyaun. Di' ku paanakun. Maski unu pa hinangun nila. Allahu Akbar. Unu ba yan in magpasud yan sa amu ini makina, matris sin babai. Wala' laung sin Allah dito pa kan, jawin anak. Sambil maglaas na way anak. Allahu Akbar. Yan in hinang sin Allah katu'taniyu di ha dunya. Awn pamilya, rizkihan niya sa purus babai. Awn pamilya, rizkihan niya sa purus usug. Awn pamilya, papaglamurun niya in usug iban. Awn na isab pamilya, forever way anak. Mag-adapt lang. In katan yan na situation, ipakita' natu' pa Allah in tanggap. Tiyabuk natu' katan yan. Pasal siya in Wahhab. Di' kaw makapagbuut-buut. Ya. Na way na pinakamala, balikan ku, way na pinakamarayaw a rizki sin Allah katu'taniyu ha babaw sin dunya. Yata biya' na? Anak. Di' mu makaya yan bayaran pa Allah in anak mu yan. Di'. Allahu Akbar. Ya. Sibu' da in anak mu usug iban babai atawa naglamugay. Ikaw na isab way anak, tayma. Tayma. In meaning niya, kaingatan sin Allah, paanakun kaniya, basi makanarak aku pasal kaniya. Yadtu na hihulugan mu, ha. Uy, anak namu', alhamdulillah. Basi kaingatan sin Allah manga anak aku, amu yadtu isab pakanarak aku. Mayta' yadtu? Na, magsiyabu. Na marā na kaw magsiyabu, pasal anak mu. Panakaw, dipinsanu pasal anak mu. Katumtuman mu si Haidar iban si Musa. Bata'-bata' nagpanayam pikul niya. Si Haidar. Iban si Haidar. Si Haidar iban si Musa. Bata'-bata' naglangug, nagpanayam sa dān. Paglabay niya, pikul niya, pak! Natay. Laung ni Musa, unu na kaw laung matau ini? Mayta' piyatay mu in bata'-bata'? Laung niya, "Way ka nakapas. Di' ba in agreement ta katan hinang ku di' ka mag-question?" Way ka nakapas, laung sin Haidar Musa. Pasal katan hinang hi Haidar, hi Haji Musa mag-ungkir. Pasal amu yadtu adat sin Nabi. Di' makakita' sa mangiya' tabi' na mag-ungkir. Adat sin Nabi yan. Adat na isab sin ulama atarung. Di' makakita' sa mangiya' tabi' na mag-react. In ulama na isab tuud libagbag, apir. Libagbag yan, ha? Tumtuman niyu da. Kailangan mag-ungkir. Na laung sin Haidar, "Musa, ba'gu kita magputas, baytaan ta kaw sa hinang ku yadtu. Katan hinang ku yadtu karayawan. In bata' yadtu pikul ku piyatay ku, maglaggu', mara niya in duwa maas niya pa naraka'. Pasal sobra in lasa sin maas niya kariya. Iruwa aku pa Allah, isambiyan sin Allah in bata' yaun." Allahu Akbar. Pikul sin Haidar pasal laung niya mara niya pa naraka' in ama niya. Ama niya, ina niya, ibadat. Paglaggu' niya yan, dupang, mara niya in maas niya. Hangkan laung niya piyatay. Allahu Akbar. Yan na. Na bali yan, di' natu' igun sa pangatayan natu', in arrangement sin Allah katu'taniyu, naging Al-Wahhab. Katan maytabu' katu'taniyu, in katu' lang, tumabuk. Tumabuk. Masarap man umangi', mapait, uli ipun ka lang. Kailangan tabukun mu. Okay, inna lillahi wa inna. Yan, in sabutun natu' apabila medyo kapaitan kitaniyu, kapaitan kitaniyu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu Akbar. In meaning niya, "Ya Allah, ipun mu aku, ipun mu aku. Unu in ipara mu kāku', tabukun." Amu ini surga timinsin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. وصلى الله على خير خلقه وسلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Awn yan nagsadaka sa painit. Okay.